Selâm aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Epimiz beraberlikte 2014 senesini qarşıladıq. Bugün Yırla sazım programmasınıñ ilk yayını 2014 senesinde ve bizler sizler içün meraqlı musafirlerimizni çağırdıq. Yavaş-yavaş siz onlarnen yayınımıznıñ devamında tanış olursız. Adet üzre bugün sizlernen beraberlikte ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, onıñ reberi Cemil ağa Karikov ve bizim birinci musafirimiz Darya Skripka. Biz yavaş-yavaş tanış olurıq yayınımıznıñ devamında. Men ise soramağa isteyim, Cemil ağa, elbette, biz keçken yayını bir çoq artistlerimizden soradıq, bu yıl nenen belgilendi? ATR telekanalınıñ ansambli içün, sizler içün, bilem, bu yıl çoq meraqlı vaqialarnen belgiledi. Ne, neni qayd etmege mümkün? Mına, muzıkal aletleri çoqlaştı, bunı bilem. Elbet, o eñ esas mesele ve bizim yolbaşçılarımız bizge aytalar, bizim teleyayınımız halq muzıkanen bağlı, o sebepten, elbette, halq çalğı aletleriniñ sesi bizim teleyanımızda yañğıracaq. O, rusça aytqanda, aksioma. Ekinciden, ebet, 2013 yıl, on üçünci yıl pek meraqlı edi. Eñ birinciden, ansamblimiz iştirak etti bediy film çıqarılğanda, Qaytarma, biz mahsus Kiyevge bardıq ve anda 15 tane nümüne yazdıq. O bir. Ekinci, Poloniyada bizim diskimiz çıqtı. O qaraylarnen bağlı. Çünki biz aranjirovkanı yapıp, 12 dane qarayların yırlarını yazdıq. O eki. Eki. Soñra biz Moskvağa bardıq. Anda, bilesizmi, Ridvan, yahşı bilesiñ, anda qazan tatarlar Büyük Sabantuy Büyük Sabantuy yaptı ve bizlerni mahsus çağırdı. Soñra biz Romaniyağa bardıq, anda da iştirak ettik festivalde, halqara festivalde. Soñra şahsen men eki kere Türkiyege bardım, anda da iştirak ettim ve ansamblnen birlikte biz mahsus bardıq Eskişehirge, anda da Qaytarma filminiñ prezentatsiyası oldı. Niayet, Yılnıñ soñunda biz çoq faal iştirak ettik, o, elbette, Tatlı ses festivalde. Tatlı ses konkursınıñ finalı edi. Bu böyle bir noqta olaraq 2013 senesiniñ ve o finalda ğalebe qazanğan yır nominatsiyasında Darya Skripka bugün bizlernen beraberlikte. Sayğılı dostlar, asılında men ümüt etmedim Yırla sazım programmasında rus tilinde qonuşacağı kerek olğanını, lâkin öyle oldı ki, Bugün istisna. Ayat öyle, e. Ve nesi meraqlı, işte, Darya özü bizlerni mecbur etti, çünki bu belki de aqılğa yatmağan şey, lâkin rus qızı böyle büyük duyğu ile, büyük ustalıq ile, onı da mümkün endi tasdıqlamağa, bizim halq yırlarımıznı icra ete. Pek doğru ayttı Ridvan bey, o şimdi qonuşacaq elbette rus tilinde, lâkin yırlarımıznı icra etecek ana tilimizde. Darya, kak nastroyeniye? Boyevoye. Boyevoye, mı idem na boy. Каждый выход на сцену это бой, да? Да, так можно сказать? Можно сказать, да. Вот я выхожу на сцену, я как бы открываю свою душу, передаю смысл песни слушателям. Дарья, крымско-татарские песни, это учительница заставляла их петь или, или сама захотела? Как, как получилось? Вот я слышала, девочки мои, которые со мной учатся, на разных конкурсах пели, мне очень понравились песни, мотивы, я стала напевать. Эльмира Худусовна говорит, давайте попробуем. Ну, так и началось. Ты сама учишься классическому вокалу, да, насколько я знаю? А крымско-татарские народные песни немного, ну, olar biraz çette, klassik vokaldan. Elbet, o başqa bir tarz, lâkin işte adam tırışsa, istese, elbette, episi yahşı olur. Эльмира oca подбирает тебе такой репертуар, где ты полностью можешь показать свой голос. Любимая крымскотатарская песня есть, Дарья? Да. Есть какая? Çare sazım. Çare Это после Tatlı ses кон. Ты приехала в школу после конкурса, как победила, уже в школе кто-то знал? Да, конечно. Оркестр встречали тебя? Нет, ну учителя многие подходили, э, выражали огр- огромную благодарность, э, говорили, на каждой стене теперь тебя можно увидеть. Elbette, ve Yırla sazım programmasınıñ sanasında da bugün Darya Skrip, Skripka meraqlı bir yır, Eki kiyik. Qırımtatar lirik yırlarından Eki kiyik. Keliñiz, qıymetli dostlar, diñleyik Daryanıñ icrasında Eki kiyik yırını. İşte, sayğı dostlar, bu Darya Skripka edi, 2013 senesiniñ Tatlı ses konkursınıñ ğalibi. Mına böyle acayip istidatlı ballar ösip kelmekteler Qırımda. Ve, emin oluñız, aynı o istidatlı ballar soñra Qırım müendis-pedagogika universitetine aliy tasil almağa baralar, ekseriy allarda, elbette. Ve bugün bu universitetniñ ocası, kene de bizim yayınımıznıñ musafiri Asan ağa Çergeyev. Hoş keldiñiz, Asan ağa, yayınımızğa. İşte, Keçken yayınımızda biz beraberlikte endi Yañı yılnı qarşıladıq. Bugün endi Yañı yıl müitinde bulunmaqtamız. Ve Asan ağa, bilem işte, İlham ansambli yañı, yañı eserlernen bizlerni quvandıracaq bugün de. Añlağanıma köre, pek ciddiy eser, e, Cemil ağa? Elbet, halqımız bu yırnı pek yahşı bile. Bu yır tarihnen bağlı, rus-yapon cenki. Evet, askerler arasında pek çoq qırımtatarlar da bar edi, o sebepten, ebette, imkân yoq edi. Aqiqaten de bu yır meydanğa kelecek edi ve o zaman aqiqaten de bu yır peyda oldı. Ve bilgenime köre, bizim seyircilerimiz pek seveler, esli-başlı insanlar bu yırnı. Asan ağa, mına, biz endi eşittik bu yırnı, işte, Kim yaza bu partituranı, bilmeyim doğru nasıl aytmağa, işte kimniñ başında doğa başta mına böyle icra usulı işte? Nu, bu yır, o tarihlı yır. Toptan bizim milletimizde bu yırnı pek köp bizim istidatlı bizim yırcılar yırlay ediler. Em bu yırın, aytacağım men, o qırımtatarnıñ milletiniñ göñlün kötere. O milliy marşı dayın bu türkü, Port Artur. Men aytacağım, Şerfedinov, Yaya Şerfedinov, Kavri, daa çoq bizim bestekârlar bu yırğa, başqa yırlarğa yapqan edi. Obrabotka yapqan edi. O, orkestrnen em icra ete edi, em solo. Biz bugün kösterermiz bizim İlham ansamblnen a kapella. Biz yırlacamız bez soprovojdeniya bu. Siz özüñiz işleysiz bunı, Asan ağa? Kim Biz, bizde, bizim kafedramızda episi studentler Yapalar obrabotka, tercime eteler eserlerin, eserlerin, qırımtatar eserlerin, başqa milletlerin eserlerin. E bu da eserin biz yapqan edik ondayn obrabotka i icra etemiz. Pek meraqlı. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz vaqtını sozmayıq, laflarnen ziyadece diñleyik bu acayip yırnı. Port-Arturnıñ maalesi Ne büyüktir qalesi, Port-Arturnıñ maalesi, Ne büyüktir qalesi. Yığdı, aldı evlâtlarnı, Ağlap qaldı anesi. Ağlama anam, ağlama babam, Belki çare bulunur. Ağlama anam, ağlama babam, Belki çare bulunur. Filcan tolu suv mudur, Yapon yolu bu mudur? Filcan tolu suv mudur, Yapon yolu bu mudur? Aman, aman, padişam! çare bulunur. Ağlama anam, ağlama babam, Belki çare bulunur. Selbi kibi boyumız, Ağlap qaldı soyumız. Selbi kibi boyumız, Ağlap qaldı soyumız. Port-Arturdan qaytqan soñra, Olur bizim toyumız. Ağlama anam, ağlama babam, Belki çare bulunur. Ağlama anam, ağlama babam, Belki çare Devam etemiz yayınımıznı, qıymetli dostlar, İlham ansambliniñ icrasında mana böyle acayip şekilde Port Artur eski halq yırını biz diñledik. Endi yayınımızda özgün bir musafir, öyle añane oldı, bu 2013 senesiniñ başında, mümkün aytmağa, bu insan bizim yayınlarımızda peyda oldı. Endi kene de bu añane bozulmayıp, 2014 senesiniñ birinci yayında Güzel kene bizlernen beraberlikte. Güzel bugün Yırla sazım programmasında. Hoş keldiñ, Güzel. Ve işte 2013 senesi, e, başlarında edi, tamam, elbet, qıştan degil, lâkin Güzel Yırla sazım programmasında icra etti. Ve bir qaç yayın devamında bir çoq qırımtatar halq yırlarını icra etti. Güzel, nasıl oldı işte bu tecribe? Begendiñ sen asılında? Pek begendim, ebet, bu tecribe maña pek yañı bir. Tecribe oldı, e? Yañı bir tecribe oldı menim içün. Em men aqılımda onda ziyadece noğay türküleri edi, e? Güzel özü sayladı olarnı birer-birer. Yoq, Cemil ağa mahsus yaptı. Beraber sayladıq. Güzel, böyle umumen alğanda, işte 2013 senesi sen içün nasıl keçti? Nasıl vaqialar, neni qayd etmege mümkün? Quvançlı yıl edimi, nasıl? Allağa şükür, epsimiz sağmız, selâmetmiz. Çoq çalıştım ve meditsina taraftan da çalıştım, muzıka taraftan da mına Cemil ağanen çalıştıq. Episi yahşı, sağ ol. Endi bu yılğa, bu yılğa nasıl planlar? Barmı endi bir? Planlar çoq, amma epsige vaqıt kerek olarnı yerine ketirmege. Vaqıt yetişmey. Vaqıt yetişmey, evet. Vaqıt er daim ne içündir yetişmey. Bugün bizde, menimce, belki de halqımıznıñ eñ sevimli yırlarından Balıqçı yırı olacaq. Güzel özü sayladı bu yırnı. Aslında, ebet, öyle oldı. Men Güzelni çağırdım ve bir qaç tane yır teklif ettim. Ve soñ ayttım, Cemil ağa, bu yır olsun. O meraqlı da mesele bar. Milletimiz bu yırnı pek yahşı bile, pek populâr bu yır. Lâkin bir qaç malümat ister edim berme tamam bu yır aqqında. Belki bizim teleseyircimiz de bilmey. Bu yırnıñ müellifi aslında meşur ermeni bestekâr Aram İliç Haçaturyan. Ve bu yır yazıldı 1934 senede ve bu yır kirdi bediy filmge Pepo. Pepo adlı bediy film. Evet. Bizim endi ihtiyar, qart adamlarımız, esli-başlı adamlarımız, belki de, şimdi hatırlarlar bu filmni. Soñra öyle oldı, bu yırnı tek bizim halqımız degil de, aslında pek çoq halq begendi ve pek çoq. Variantlar bu yırnı bar ve çeşit-çeşit tillerde onı icra eteler. Cemil ağa, añlağanıma köre, işte, bizim vatandaşlarımız, ecdatlarımız bu yırnı eşitip, ermeni tilinde, ermeni tilinde eşitip, onı tercime ettiler. Tercime ettiler. Elbette, halqımızda pek çoq istidatlı Öyle tercime etmege. Şairler de bar, evet. Ve halq arasında, işte, öyle amatör şairler, lâkin pek yahşı oldı ve eñ esas mesele şunda ki, milletimiz qabul etti bu yırnı. Güzel, sen özüñ sevesiñ bu yırnı, Balıqçı. Sevem, elbet. Çoq eşittim, amma men başqa bir variantlarda eşittim. Bugün biz içün bir... Aha, yañı bir variant olacaq. Bir farqlı tarzda biz onı çalmaq ister edik. Aha. İnşallah, körersiz. Endi maña da meraqlı oldı, menim, menimce, seyircilerimizge de meraqlı olğandır. İşte, keliñiz, diñleyik. Güzel peyda olsa, daima bir şeyler çıqa ortağa. Meraqlı şekilde Balıqçı yırı beraberlikte diñleymiz. Devam etemiz yayınımıznı, qıymetli dostlar. Yırla sazım programması 2014 senesinde ve bugün yayınımız devamında sizlerni sevimli yırcılar selâmlaylar. Nevbette bizde Reyana Kadırova ve biz bundan evel, bir afta evel, işte, Reyanağa tilegen edik eñ büyük yeñişlerni. Cemil ağa, işte, böyle siz talil etseñiz, nasıl köresiz mına, nasıl tevsiye eter ediñiz mına Reyanağa devam etmege, bilmeyim, öz tasilinimi, öz, endi Reyana yavaş-yavaş saylıcaq qanda barmağa, nenen oğraşmağa. Siz aslında bu aqta laf ettiñizmi Reyananen? Ebet, biz devamlı laf etemiz bu aqta ve tek Riyanağa degil de, aslında gençlerge ne tilemek ister edim. Elbet, eñ birinciden bilgi kerek. Şimdi baqın, pek çoq adamlar institutlarnı bitireler, konservatoriyanı bitireler, lâkin konservatoriyada, institutta qırımtatar muzıkanıñ inceliklerini keçmeyler. Yani, Misal olaraq, baq, bizim studiyamıznıñ qapısı bar, lâkin er anahtar kelişmez. Altın bile olsa, anahtar kelişmez. Aynı şey muzıkamızda, qırımtatar muzıkamız, ayrı bir anahtar kerek, ayrı bir bilgi kerek. Ve inşallah, Riana bizde endi tecribeli, genç, lâkin tecribeli, dört sene biz çalıştıq ve bugün Bu fırsattan faydalanıp, ne aytmaq ister edim, çoq eski bir türküni icra etecek. Pek çoq adamlar bu türküni bile bilmeyler. Çubuqçı, o tarihnen bağlı, Bağçasaray tarihnen bağlı. O. Çubuqçı bu bir zenaat? O aslında Bağçasaray'ın golovanıñ soyadı. Aha, insannıñ soyadı. Ne aqqında ikâye etile bu yırda? Çubuqçınıñ beş oğlu bar edi, lâkin beş oğlusından birisi bile askerlikke almadı, o çarizm vaqtında. Ve elbet de, öyle yır meydanğa keldi, öyle yır peyda oldı milletimizde. Tarihiy bir yır. Elbet. İlk sefer yañğıraycaq bizim yayınımızda. Ve, qıymetli dostlar, sizler içün de belki bugün premyera olur. Onı ise Riana Kadırova icra etecek. Keliñiz, diñleyik, maña da pek meraqlı oldı, nasıl oğullar u reiste, beş oğul, Çubuqçı yırında icra etecek Riana Kadırova. Buyur, Riana. Ay, ana, eyler. Sayğı dostlar, yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñuna keldik. Lâkin emin oluñız, yayınımıznıñ soñunda sizlerni ğayet meraqlı yır, ğayet meraqlı insan ve meraqlı bir tarih bekley. Bizlernen beraber bugün Rustem ağa Memetov. Rustem ağa, hoş keldiñiz yayınımızğa. Ve Rustem ağa, bilem, siz bugün acayip bir ikâyeni aytmağa isteysiz. Birinciden, soñra endi u ikâyeniñ devamı olaraq bizde acayip bir yır olacaq. Evet. Bu yırnı men eşittim, Cemil ağa işte ansamblnen beraber ögrengende. Cemil ağa ayttı, pek meraqlı tarih. Nasıl tarih, Rustem ağa? Zaten er bir yırnıñ tarihı ola, er bir yırnıñ bir manası ola, bir türlü bir vaqialar vastasında o yır doğa. Sevgi olsun, facia olsun ya daa başqa tarihiy destanlar. Amma bu yırnıñ destanı böyle, 69 senesi Sabriye Erecepova özü bu sözlerni yazdı ve onıñ ömür arqadaşı Qabul Seytveliyev acayip bu maqamnı doğurdı, dünyağa ketirdiler ekisi. Ve lâyıq kördiler maña onı yırlamağa. Çünki men o vaqıt boydaq edim, bu 69 senesi, daa Gülzar hanımlar o vaqıt daa yoq. Yoq, mümkün edi. Evet, evet. Kel, mavı közlüm, kel, güzelim, keniş qırtışlı ülkege, kelmeseñ efkârlı gezerim, asretim kölgeñe. Ne qadar manalı sözler. Qırtış çöllerge, keñ yerlerge, kel qurayıq hayat. Sensiz keregim asla tolmay. Bahtım tamam olmay. Bu yırnı yırlağanda, asıl da biz yırlarnı yırlağanda episini Vatanğa bağışlap yırlay edik. Ne qadar bir sevgi aqqında olsa bile, şu sevgimizni Vatanğa doğrulap yırlay edik. Öyle, çünki o müitnen yaşay edik, Vatan asretinen, Vatan sevgisinen yaşay edik. Bugün, şükür, Vatandamız. Amma yazıq ki, gençlerimiz şimdi yırğa böyle yanaşmaylar. Yanaşqanlar bar, elbet, amma böyle yırnıñ içine kirip, onıñ manasını añlap öyle yırlamaq kerekler. Menim yaş yırcılarğa tevsiyem, şimdi keleyik bu yırğa ve icra eteyik ve şu eki belli insannıñ şerefine, olarnıñ ruhuna, olarnıñ yatqan yerleri cennet olsun, olarnı biz seve edik ve, elbette, olar bir vaqıt unutılmaycaq zatlar. Rustem ağa, asılında başqa nümüneleri barmı? Mına Sabriye Recepova, işte, sözler yazğan, yırlar yazğan Qabul ağanen beraberlikte. Çoq yırlarğa sözlerini de deñiştirgen. Misal içün, eñ ulu yırlarımızdan Arafat dağı. Ya Arafat dağını kim yırlataydı Sovet ükümetinde? Ya Beni de ğamdan, Gene aldı ğam beni. Mına bu yırlarnıñ sözlerini deñiştirip yırlay edi. Arafat dağını Dağlar artından dep yırladı. Ener tañ yıldızı. Yüregimde vardır ğam, sevgiñniñ izi. Çünki ne, demek, Arafat sözü aytıla, ne acı sözü aytıla, ne, çünki acılıq-macılıq sovet devrinde Yasaq. Dinge qarşılıq bar edi. Onıñ içün çoq yırlarğa böyle ğayıp olmasın dep, onıñ maqamı, onıñ şu ruhı yırnıñ ğayıp olmasın dep, özü Sabri apte sözlerini toqup, Yırlay edi. E, o yırlar bizgece keldi, şükür. Bizde de premyera, e, Cemil ağa? Bizde premyera, daa men ne aytmaq ister edim, elbet, çoq yazıq ki, bu yırlarnıñ notaları iç te yoq. Qabul ağa yazğanlarnıñ işte men de internet vastasınen ögrendim, çünki Bir yılmı, eki yıl evel Rustem ağa mahsus Türkiyege bardı ve Ankarada Qabaçıqhanada kontsert oldı. Ankarada ya. Andan işte mecbur oldım, andan notağa yazma, çevirme notalarğa. Lâkin ne aytmaq ister edim, ebet, Qabul ağanıñ soyları bar ve men yahşı bilem ki, Qabul ağanıñ arhivi de bar edi. Çoq yahşı olurdı bu arhiv meydanğa kelse. Bu arhivden yırlar Yeni hayat Belki de yırlanmağan Qabul ağanıñ icadınen milletni tanıştırmaq kerekmiz. Elbet. Onı tiklemek Yırlar kerek. çoq edi. Evet, evet. Çoq güzel yırları bar. Demek, sayğı dostlar, epimiz beraberlikte diñleymiz bu acayip yırnı, Kel, mavı közlüm. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, eñ eyi tilekler ile. İşte, ümüt etemiz, bu kelgen yañı yıl epimizge tek quvançlı Künler ketirir, bol bereketlik epiñizge tileymiz ve unutmañız, er bazar künü ATR telekanalında Yırla sazım programması. Biz ile oluñız. güzelim, Keniş qırtışlı ülkege. Kelmeseñ efkârlı kezerim, Asretim kölgeñe. Qırtış çöllerge, keñ yerlerge, Kel qurayıq ayat. Sensiz keregim asla tolmay, Bahtım tamam olmay. Sensiz keregim asla tolmay, Bahtım tamam olmay. Saba açıp keñ penceremni, Men ufuqlarğa ep baqam. Sensiz çekişken yüregime Beyaz güller taqam. Qırtış çöllerge, keñ yerlerge Kel qurayıq ayat. Sensiz keregim asla tolmay, Bahtım tamam olmay. Sensiz keregim asla tolmay, Bahtım tamam olmay. Tañda çıqsam keniş çöllerge, Emek eşqı ile yanam. Aqşam qaytsam yalıñız evlerge, Seni coydım sanam. Qırtış çöllerge, keñ yerlerge, Kel qurayıq ayat. Sensiz keregim asla tolmay, Bahtım tamam olmay. Sensiz keregim asla tolmay, Bahtım tamam olmay. Qırtış çöllerge, keñ yerlerge, Kel qurayıq ayat. Sensiz keregim asla tolmay, Bahtım tamam olmay.